Un gusto saludarlo, mi estimado periodista y amigo. Un saludo a todo el pueblo hondureño de ese bello municipio de Puerto Cortés. Diputado, hacíamos la introducción de esta reunión, de estas decisiones que se han tomado en el hemiciclo legislativo. Explíquenos usted un poco más ampliamente de qué se trata. Bueno, yo he propuesto en meses anteriores que se le den periodos de gracia a todas las personas que han sido afectados tanto por la pandemia de COVID y ahora también por los que fueron afectados por las tormentas tropicales ETA y IOTA, por esos dos famosos huracanes que han venido a destrozar la infraestructura del país y sobre todo en la parte del Valle de Sula. Entonces, la Comisión Nacional de Bancos emite una circular en la cual todos los hondureños afectados por las tormentas, en este caso las tormentas tropicales ETA y IOTA, van a tener un periodo de gracia de hasta 3 meses para ponerse al día con todos sus créditos que tengan mediante un mecanismo de alivio en el apoyo a los deudores aprobado por esta misma Comisión Nacional de Bancos y Seguros. Es decir, que las instituciones supervisadas, las instituciones financieras, los bancos, que realicen operaciones de crédito, o sea, que otorgan préstamos o que han otorgado préstamos, previa identificación y evaluación de los daños que las personas sufrieron. O sea, no es que van a revisar los daños, sino que las personas tienen que demostrar que tuvieron problemas, pues que se les inundó la casa, llevar alguna foto, por ejemplo, para que puedan otorgar periodos de gracia a estas personas. Pueden ser personas naturales o jurídicas, porque recordemos que hay muchas personas que se les inundó la casa, a otros se les inundó la hacienda, se les inundó un negocio, etcétera, etcétera. Los cultivos, entonces, la producción agrícola. Exactamente, los cultivos, la producción agrícola. Hay muchos empresarios del sector avícola, por ejemplo, que también perdieron sus fincas, muchos perdieron sus ganados, etcétera, etcétera. Entonces, se van a tener, ya sea personas naturales o jurídicas, van a tener estos tres meses de periodo de gracia para cualquier tipo de préstamos. Es decir, que el periodo de gracia será durante los meses de noviembre, diciembre y enero. Y yo he pedido también que una vez que pase el 31 de enero que sea revisable, porque sabemos que las finanzas del pueblo hondureño están críticas y que 3 meses ahorita nada más es por un alivio corto, pero se debe aumentar ese plazo porque recordemos que estamos en una situación crítica que ya nos ha dado la pandemia y que se han perdido más de 400,000 puestos de trabajo. Y estos dos huracanes, estas dos tormentas tropicales, ETA y IOTA, han venido a afectar la infraestructura, las finanzas del pueblo hondureño, de los micro, pequeños, medianos empresarios. Entonces, voy a pedir en el Congreso Nacional, ahorita ya son 3 meses de gracia hasta enero. Y eso ya está totalmente aprobado. Eso ya está aprobado, ya es una circular por parte de la Comisión Nacional de Bancos y Seguros. ¿Qué es lo que tiene que hacer la persona que tiene ese préstamo y que fue afectado por estos dos huracanes? Tiene que abocarse a la institución financiera donde tiene el crédito y llevar pruebas que fue afectado efectivamente. ¿Para qué? Para que no le cobren el capital ni los intereses de esos 3 meses. ¿Qué va a pasar? Está prohibido la no capitalización. Eso es algo que su servidor ha pedido en el Congreso Nacional y que ya se llegó a un acuerdo entre el sistema financiero y el Ejecutivo. Hemos estado presionando, no solo para las personas que han tenido problemas con los préstamos ahorita producto a los huracanes ETA y IOTA, las tormentas tropicales, no, sino que para todos aquellos que durante la pandemia sus ingresos se bajaron, se vinieron al piso, producto precisamente a la suspensión de las garantías constitucionales y al cierre de la movilidad de todas las personas. Esas personas también pueden abocarse al sistema financiero porque ya hay un acuerdo. Hemos metido presión desde el Congreso Nacional a través de proyectos y mociones que su servidor ha estado en favor del pueblo hondureño. Entonces, tiene que abocarse. ¿Por qué? Porque está prohibida la no capitalización de intereses. Esos intereses que al inicio el sistema financiero estaba sumándolos al saldo que traían las personas a febrero del año 2020 y luego volviendo a refinanciar
con otras tasas de interés o con la misma tasa de interés, pero ¿qué pasaba? La cuota se aumentaba o el plazo en tiempo para que le quedara la misma cuota, le decían a la persona, bueno, para que le quede la misma cuota, ahora le toca pagar 16 cuotas más. Oiga, ve bien usted, mi estimado amigo. Entonces, eso era en detrimento de las finanzas de estas personas. Entonces, ¿qué logramos? ¿Qué logramos? Que no haya capitalización de intereses y las personas van a poder pagar esos intereses a un plazo de 12 meses a cero interés. Esos intereses no van a ser capitalizables, número uno. Y número dos, van a ser diferidos a un plazo de 12 meses a 0% de interés, porque no van a ser capitalizables y ellos van a seguir con su misma cuota. Lo mismo pasa con esta nueva circular que hemos metido presión. Gracias a Dios la Comisión Nacional de Bancos y Seguros ha aprobado esta circular para que lo mismo suceda, que no haya capitalización de intereses y que durante estos 3 meses de periodo de gracia, repito los meses, noviembre, diciembre y enero, pero esperamos que en enero se vuelva a revisar para ver cómo están las condiciones todavía y seguramente van a estar mal todavía. Plazo. Totalmente, a mí me parece que sí. Lo que pasa es que normalmente la comisión va aumentando los plazos de 3 meses en 3 meses, ¿verdad? Dependiendo cómo está la situación. Pero ese es un gran beneficio para el pueblo hondureño, sobre todo para aquellos que tienen préstamos de vivienda, préstamos comerciales, préstamos de consumo, préstamos empresariales, para que se aboquen. Pero aquí la clave es abocarse a su banco. Hay que abocarse a su banco. Diputado Walter Romero, usted ha estado desde que inició la pandemia insistiendo mucho con estos temas de alivio financiero, que va dirigido básicamente a la inmensa mayoría de la gente que lucha a diario. Totalmente. Y ahorita le comento, mi estimado, que he propuesto hace unas semanas atrás un proyecto nuevo de amnistía. Le comento con esto de amnistía porque hay gente que dice, hay amigos que me dicen, algunos de ellos, cada vez que propones una amnistía estás haciendo a la gente que sea mal pagador. Y le digo yo, fíjate que en parte tenés razón, pero la mera verdad es que mientras no tengamos un crecimiento económico sostenible de por lo menos el 7% anual durante 5 años en el país, vamos a tener que estar aliviando la finanza al pueblo hondureño y dándole amnistías, porque este pueblo tiene finanzas raquíticas. Hay que apoyarlo y no es justo que estén pagando intereses, multas y recargos en las municipalidades, en el SAR, en aduanas, pero sobre todo las multas del SAR y las multas de las municipalidades, las multas del servicio de energía eléctrica, por ejemplo. Eso revienta a cualquiera lo revienta. El dinero. Imagínese que puede comprar la gente para llevarle comida a sus hijos en estos momentos y no tiene que pagar una multa de 8.000 empiras en el SAT, de 24.000 empiras, de 100.000 empiras o una multa de matrícula de vehículos. Eso es totalmente inconcebible desde mi punto de vista y hemos luchado siempre para que se aprueben amnistías en beneficio del pueblo hondureño. Vamos a seguir metiendo presión para que en los próximos días aprobemos una nueva amnistía que incluya lo siguiente: amnistía tributaria, amnistía aduanera, amnistía municipal, amnistía de matrícula de vehículos, amnistía del servicio de la ENE, entre otras, mi estimado. Mire, y qué bueno que toca estos temas porque mucha gente no sabe quién está detrás de este tipo de beneficios para el pueblo. Y por eso esta noche quiero aprovechar la oportunidad para felicitarlo por ese tipo de iniciativas que usted ha tomado en favor de la mayoría. Y quiero preguntarle y tomarme el atrevimiento de hacer algo que normalmente no hacemos. ¿Usted nuevamente va a participar como diputado? Efectivamente, le tengo una buena noticia a todo el pueblo del departamento de Cortés. Vamos en la candidatura del aspirante candidato presidencial y que estoy seguro que va a ser el próximo presidente de Honduras, Ángel Darío Vanegas, un hombre honesto, un hombre incorruptible, un hombre de manos limpias, un hombre capaz, la persona idónea que necesita el pueblo hondureño para salir de la pobreza. Yo voy como aspirante a precandidato a diputado por el departamento de Cortés en la casilla 2. Todavía no nos han dado la ubicación porque como son 3 precandidatos, entonces vamos a esperar hasta el 24 de diciembre para ya tener el número oficial, pero vamos en la casilla 2 del
Darío Vanegas. El próximo presidente Darío Vanegas. Bueno, realmente, como le digo, reitero mi felicitación a la labor que usted ha estado desempeñando en este Congreso, siempre con estos temas de alivio financiero, de amnistías y de todas estas cosas que ha propuesto. Realmente muy beligerante, y le felicitamos y le incitamos a continuar en esa línea. Muchas gracias y un saludo a todo el pueblo del bello municipio de Puerto Cortés. Saludos, diputado Walter Romero.